Laij peb ces kuv nug koj, kuv xav nug koj li nqa tus Lauj Keeb yog tus question tuaj tas, peb Hmoob muab txuj kev ntseeg Vajtswv yuav ib txuj kev lawb dlaab, yog li kev lawb dlaab muaj nyob huv phau Bible qhov twg? Yog tsis muaj no yog vim li cas? Koj teb rau peb. Ok, kev lawb dlaab no mas cov Hmoob mas peb txhaj li yog cov kws paub txug sab ntsuj plig zoo, tsuas peb mus hu plig li ub li nuav, ib nyuag plag qaug tom tej xwb los tas poob plig li ub li nuav ces peb, tus plig yeej tseem nyob huv peb tab sis mas peb mus hu cov nom plig tsis huv lug no ces thaum kws peb lob ub lob nuav lug rau peb lub cev no ces peb txhaj li muaj ntau tug ntsuj plig nyob rau huv peb, vim rau qhov cov tim tswv kws poob saum ntuj lug yog ib cov kws yog dab tsi ua dlaab ua ntsuj plig tsis huv lug mus nyob rau huv peb ces thaum kws peb lug Hmoob tas lawb dlaab no ces lawb cov ntsuj plig kws tsis huv tawm huv tub si moog no lawm. Yog has txug lawb dlaab no ces yeej yog lawb li ntawd hab na. Peb tuaj lawb dlaab rau cov tuab neeg cov Hmoob no ces peb tsum muab cov thaj neeb cov xwm kaab puas yam puas tsav kws idol kws ntawd roo huv tub si lawb pov tseg coj mus pov tseg es kuas cov ntsuj plig kws tsis huv kws nyob rau huv tej yaam khoom ntawd tawm huv nws lub neej moog es kuas nws tsis txhob pum. Ces kuv xav tas dab tsi kev lawb dlaab ces vim rau peb tsis muaj sij hawm ces kuv tsis coj peb mus nyeem tab sis mas nws muaj ntau ntau yam nyob rau huv. Peb, hopefully that answer koj qhov question. Ok, ua tsaug. Thab Lauj Teeb, kuv sim cia koj los teb koj qhov question no peb noog seb has tau li kws nyob phau Vaj Lug Kub Hmoob muab ua kev lawb dlaab tab sis mas ua li kws ho puas muaj nyob hauv Vaj Lug Kub, yog tsis muaj no vim li cas no koj ho los teb rau peb seb peb twb noog kws Thab Vam Tsheej has lawm. Thab Lauj Teeb. Ok, ua tsaug ntau. Ib yam nkaus li cov lus peb pheej noog los na, phau Bible tsis muaj na. Phau Bible tsis muaj txog kev lawb dab li, vim rau qhov phau Bible los yeej lees hais tias lawv tus Vajtswv los the God of Israel no los nws yog ghost los yog nws ib tug spirit tib yam thiab xwb. Txhais tau hais tias tus dab Vajtswv Yixayees uas lawv cov church muab coj los tias Vajtswv, Vajtswv, lus Meskas tias God no los phau Bible yeej tias yog dab tib yam. Qhov tseeb tiag nws yog dab tib yam vim rau qhov lub qhov peb sawv daws lub qhov muag yeej tsis pom. Tsis tas li ntawd cov neeg hais txog lawv tham lawv pom lawv tus npau suav tsis hais ua phau Bible lossis yog cov neeg hnub no sawv daws hais txog feem ntau yog tib co hais txog mas npau suav mam li mus pom, thaum tsaug zog mam li mus pom nkaus xwb. No yog ib tug dab tib yam nkaus li. Txawm yog phau cov lus nyob rau phau Bible qub tshwj xeeb tiag cov lus Askiv thaum lawv yeej muab hu ua yog ghost no xwb. Lo lus cov nim no cov church hais rau nej hais tias Holy Spirit no mas tiag tiag nws yog lo lus thaud yog lo lus Holy Ghost. Tom qab no tsis zoo mloog thiab lawv tsis nyiam ces lawv thiaj muab hloov los ua Holy Spirit xwb. Ces yog no nyob rau hauv phau Bible mas thiaj li tsis muaj kev lawb dab sim neej li. Yog vim li cas? Rau qhov tias lawv cov neeg Yixayees yeej paub tias lawv tus lawv yog dab. Nyob thaud mas lawv cov neeg no ib haiv neeg twg nyias muaj nyias ib tug tribal god. Ces yog cov tribal god no los yog cov dab tim tswv haiv no, ib haiv neeg twg los ib lub teb chaws twg mas lawv xav hais tias lawv nyias muaj nyias no na. Muab hais tiag los phau Bible tseem hais ib lub church twg nyias muaj nyias ib tug dab tib si thiab nyob tom phau Tshwm Sim yeej tseem hais txog xya pawg ntseeg uas muaj xya tus tim tswv uas kav xya pawg ntseeg los xya lub church na. Kom sawv daws yuav tsum to taub paub mus li ntawd. Ces yeej vim yog li no, cov txoj kev cai ntseeg lawv haiv neeg Yixayees txoj kev cai Judaism no hais txog no lawv thiaj li tsis muaj qhov kev lawb dab li. Lawv hais mas tsuas hais qhov kom lawv yuav tsum tso lawv cov qub vaj tswv thaud pov tseg es los txais yuav tus Vajtswv tshiab no. Ces qhov no twb qhia tau tias tus Vajtswv peb tham no yog ib tug tshiab tshiab tshwm tau tom qab no thiab xwb no. Kom sawv daws paub ntawd, nws tsis yog ib tug Yawmsaub, tsis yog tus tswv ntuj os, nws me heev, nws tseem tsa tes cog lus rau saum ntuj los cog lus rau haiv neeg Yixayees thiab. Ces cov no nws tsis yog ib qho ces nws thiaj tsis muaj kev lawb dab, nws txoj kev cai rau lawv tus yawg koob thib ib tus Anplahas yog li cas? Kom txiav tawv qau xwb na. Kom txhua tus txiv neej thiab luaj zus lawv cov qhev muab txiav tawv qau kom tas, leej twg tsis txiav tawv qau muab tshem tawm hauv Vajtswv haiv neeg Yixayees tawm mus xwb os. Cov lus nyob phau Vaj Lug Kub cem lwm haiv neeg uas tsis yog lawv haiv neeg Yixayees no, lawv muab cem hu cov neeg qias, cov neeg tsis txiav tawv qau xwb na. Ces yog li no mas lawv hais txog qhov uas lawv mus tua lwm haiv neeg ntag, tua kom luag tu noob nrho, muab luag cov kev ntseeg hlawv pov tseg kom tag, tua neeg los tua kom tu noob nrho xwb. Ces yog li no lawv tsuas yog qhov tsim txom thiab tua lwm haiv neeg luaj zus luag cov kev ntseeg thiab luag cov neeg ua kom tu noob mus xwb os. Nws tsis hais txog qhov tias lwm haiv neeg yuav muaj cai mus pe hawm lawv tus Vajtswv no li thiab na. Ces tom qab no, thaum qhov tias Yexus twb tuag tag li ntawd lawm es lawv muab ntxias tsis tau cov ntsuj ntseeg li lawm mas lawv mam muab phim coj mus dag cov neeg sab nraud li koj kuv peb tsis paub qab paub hau los mus vwm rau na. Cov lus no yog cov lus tseeb tseeb muaj nyob phau Bible. Ces yog li tos tus phooj ywg no teb tsis tau tias tsis muaj lawb dab thiab tsis muaj thiab, lawv muaj kev ntiab dab. Tab sis kev ntiab dab ces nyob rau hauv uas yam no phau Vaj Lug Kub qub ces nws hais txog ze 1000 xyoo keeb kwm lawv tsis muaj ntiab dab li na. Lawv tsuas muaj tib qho hais txog ntawm tus huab tais thib ib huab tais Xaus los yog Xa-ules ntawd es tseem yog muab dab Vajtswv rov qab ntiab dab Vajtswv xwb, rau qhov dab Vajtswv muaj ob tug ntsuj plig, ib tug phem ib tug zoo na. Thaum nws nyiam tus twg nws tso tus zoo mus nrog nyob, thaum tsis nyiam ces nws tso tus phem mus tsim txom xwb os. Ces twb yog tom qab qhov tias Vaj Lug Kub Tshiab hais tias qhov Yexus lawm mas mam li hais tias muaj cov dab phem es los mus ntiab. Qhov tseeb tiag peb Hmoob li tus phooj ywg no hais tias Hmoob paub ntsuj plig zoo dua yam, rau qhov phau Vaj Lug Kub yeej tsis paub ntsuj plig na. Li kuv nyuam qhuav hais rau nej tag ntawd lawv yeej tsis paub thiab hais tsis txog. Cov tswv yim no tshwm tshiab tshiab puag tom qab no me ntsis xwb na. Ces Hmoob tseem paub ntsuj plig dua, tab sis Hmoob mas Hmoob hu ntsuj plig, Hmoob hu cov zoo os, tseem Hmoob txawj neeb los Hmoob yeej lim cov tseem tseem los mus rau xwb. Ho phau Bible no hais txog tus ntsuj plig ces tus dab uas peb muab hu Vajtswv no ces yog ib tug dab tuag tshaib thaum Mauxes lawv mus coj puag pem roob coj los pe hawm ces los noj neeg xwb na. Lawv thiaj yuav tsum tua tsiaj ntau ntau thiab muab thawj tug tub coj los mus xij rau coj mus tua rau, yog tsis tua ces muab tsiaj coj mus tua rau os. Lawv thiaj los noj lawv loj ua rau lawv haiv neeg uas ciaj khaub tag os. Yog li ntawd no mas yog nej hais txog tus dab phem thiab hu dab los rau yus lub cev no mas txoj kev cai ntseeg dab Vajtswv dab Yexus no mas thiaj tseem tseem yog muab yus lub cev tu huv huv tib si es tseem ua kev cai ntxuav tib si caw dab los nyob hauv yus lub cev, yus lub cev yog ua lub thaj rau dab los nyob na. Qhov uas cov tshuaj qhia nej tias yus lub tsev, yus lub cev yog lub tuam tsev rau Vajtswv, yog nej tu nej lub cev rau dab Vajtswv los nyob. Nej muab xav hais tias nws yog ib tug tswv tsim ntuj tsim teb, yog nej yog niam yog txiv uas tsim neeb neeg no tiag tiag ua cas tsim tau los yus, nws yus yuav tsum paub nws, yus niam yus txiv, yus niam txiv tsum paub yus lawm ua cas yus tseem yuav tau muab yus tu muab coj mus fij rau mam txhais tau tias mam yuav muab yus mam muab ib tug niag dab qus rau sab nraud, niag dab qus dab txawv haiv no mam li muab yus lub cev tu kom lawv los mus nyob rau hauv. Ces qhov no peb muaj phuj dhau lawm, lawv cov neeg Nyiaj Xees tsis ua li ntawd na. Kom peb paub tias cov neeg Nyiaj Xees yog lub hov paum ntawm txoj kev ntseeg no tsis ua li no. Es peb khav tias peb yog leej twg peb ho paub ho ntse tshaj ho paub tshaj lawv cov neeg Nyiaj Xees ntawm lawv txoj kev ntseeg lawm peb ho mus ua dab tsi li ntawd no na. So that's something for us, rau peb Hmoob xav thiab na. Ua tsaug.